Gadewch i ni weddio. I ni'n diolch i ti unwaith eto Dduw am y fraint yma cael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hamserydd ofal di yn gofyn i ti i fendithio, i ddiogelu, i nerthu ni. I ni'n gofyn i ti'n helpu ni geisio dy wyneb di, tywallt ysbryd arnom, tyr di'n plith. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Duw eich atgoffa chi o'r hyn sydd ar wefan Nghapel yr Rhath. Wrth gwrs mae dal modd gwrando a gwylio'r egluro'r efengil ac emynau'r efengil sydd ar ein gwefan, ond ar ddydd Sul am hanner awr wedi 3 yr oedfa hon, oedfa bregethu. Nawr, gadewch ni droi at Eseia pennod 26. Eseia 26, yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Y dydd hwnnw y cenir y gan hon yn hir Jwda, dinas gadarn sydd i ni, Dyw a Iesid iechawdwriaeth yn geirau ac yn rhagfyr, a gorwch y pyrth fel y del y genedl gyfiawn i mewn yr hon a geidw wirionedd, ti a gedwi mewn tangnefedd heddychol yr hwn sydd a'i feddylfryd arna ti, am ei fod yn ymddiried ynot. Ymddiriedwch yn yr arglwydd byth, oherwydd yn yr arglwydd Dduw y mae cadernid tragwyddol. Canis fe ostwng breswylwyr yr uchelder, tref uchel ostwng fe a'i dar ostwng hir llawr, ac a'i bwrw hir llwch. Troed a'i sathwr hi, sef traed y trieiniaid a chamre'r tlodion. Uniondeb yw llwybr y cyfiawn, tydi'r union wyt yn pwyso ffordd y cyfiawn. Ar lwybr, dyfarnedigaethau hefyd ysgwliasom, arglwydd, dymuniad ein henaid sydd at y enw, ac at y goffadwriaeth. Am henaid y ddymuniais liw nos, am hysbryd hefyd o mewn y ddforau geisiaf, canis preswylwyr y byd a ddysgant gyfiawnder pan fyddod y farnedigaethau ar y ddaear. Gwneler cymwynas i'r aniwiol, eto ni ddysg fe gyfiawnder, yn hir uniondeb y gwna ar gam, ac ni wel uchelder yr arglwydd. Ni welant arglwydd pan ddyrchafer dy law, eithir cant weled a chywilyddiant am ei heiddigedd wrth y bobl, ie, tan dylynion a'i hysa hwynt. Arglwydd, ti a drefnu i ni heddwch, cynnes ti hefyd a wneithos ein holl weithredoedd ynom ni. O arglwydd ein Duw, arglwyddi eraill heb dy law di arglwyddiaeth asant arnom ni, yn unig trwy o ti y coffawn dy enw. Meirw ydynt, ni byddant fyw, ymadawant, ni chyfodant am hynny y gorfwyaist a difethais hwynt, dinistriaist hefyd bob coffa amdanynt. Ychwanegais ar y genedl, o arglwydd, ychwanegais ar y genedl, ti a ogoneddwyd, ti a symudais ymhell i holl gyrrau y ddaear. Mewn adfyd arglwydd yr ymwelasant a thi, tywaltasant weddi pan oedd dy gosbedigaeth arnynt. Fel y gofidia ac y gweidda gwraig feichiog dan ei gwewyr, pan fyddo agos i esgor, felly yr oeddem oedd flaen di arglwydd. Beichiogasom, gofidiasom, oeddem fel ped esgorem ar wynt, ni wnaethom yn wared ar y ddaear a phreswylwyr y byd ni syrthiasant. Dy feirw a fyddant byw fel fy nghorff i yr atgofodant. Dy ffrwch a chenwch breswylwyr y llwch, canes dy wlith sydd fel gwlith llysiau, a'r ddaear a fwrw y meirw allan. Tyred, fy mhobl, dos i'th ystafelloedd, a chaid y ddrysau arnat, llecha megis enid bach, hyd onid elo y llyd heibio. Canis wele yr arglwydd yn dyfod allan o'i fangre, i ymweled ac yn wired preswylwyr y ddaear, a'r ddaear a ddatgyddia ei gwaed, ac ni chyddia mwyach ei lladdedigion. Bydde bendith Duw ar ei air, sanctaidd ef. Nawr, gadewch ni edrych ar adnodau'r cyntaf na yn y benod, fel testyn y drydedd adnod, Eseia 26 adnod 3. Ti a gedwi mewn tangnefedd heddychol, yr hwn sydd a'i feddylfryd arna ti, am ei fod yn ymddiried ynot. Nawr, mae e'n hawdd gadael i dywyllwch a chyflwr y byd yr anghrediniaeth. Mae'n hawdd gadael i hyn i gyd i effeithio ni. Hawdd gadael hyder y byd ein tynnu ni lawr. Mae yna rhyw hyder anhygol yn y byd, yn yr eglwys fodern hefyd, yn yr eglwys grisnogol efengyledd fodern. Mae yna hyder anhygol a hynny'n adlewyrchu. Os nad yw crefydd o Dduw, os nad yw'r broffes yn un gywir, yna mae e'n mynd i adlewyrchu'r byd ond diwe.
achos dyna sydd yn wir. O bob un mae'r nodweddion yma i'w weld trwy ddi draw. Mewn proffes wag, yn yr anffyddwyr, anghredinwyr, pob math. Mae yna rhyw hyder yna yn aml i'w weld yn mynd trwy'r cyfan. Ac oherwydd hynny, mae'n hawdd gadael i'r hyder hynny i effeithio arnom ni. Mae'r byd yn meddwl gan i fod yn yr unfed ganrif ar 20. Cred ei bod bellach yn gwybod pob dim. Yn meddwl does neb yn yr oes yma yn credu mewn Duw, os oes unrhyw allu ganddynt. Dyna beth yw'r mwyafrif, yn sicr yn ein gwlad ni'n gwybod bod yna grefydd yn boblogaidd iawn ar hyd a lled y byd, ac eto rhyw grefydd o'i creadigaeth ei hunan yw hynny. Ond yn ein gwlad ni, mae yna rhyw anffyddiaeth, mae yna diffyg cred mewn Duw, ac mae yna rhyw elfen, ond oes na, rhyw hyder yn meddwl, does neb yn yr oes yma, yn yr unfed ganrif ar 20, yn credu mewn Duw. Ac mae'r wlad fel petai nhw'n credu bod nhw'n gwybod pob dim. Ac eto yn ystod y cyfnod o bandemig i ni ynddi ar y funud. Mae fel petai does dim byd wedi newid. Os unrhyw beth, os oes na newid wedi bod, yna cynnydd yn yr hyder sydd i'w weld. Mae e'n rhywbeth rhyfedd i'w weld, ac o dro i dro chi'n clywed pobl yn dweud i ni ddim yn siŵr a mae rhaid ni fod yn falus a hyn a'r llall, ond eto gyd mae yna dal rhyw hyder yna. Mae fel petai nhw'n mynd o gwmpas yn gweiddi fe orchfygwn ni. Mae fel petai nhw'n dweud i ni'n mynd i codi dwrn i fyny i'r feirws yma. I ni'n mynd i ddangos ein bod ni'n well yn yr unfed ganrif ar 20. I ni'n gwybod pob dim, i ni'n gwybod bod dim Duw yn bodoli, ni'n gwybod bod dim barn, ni'n gwybod dim colledigaeth, i ni'n gwybod hynny gyd mae y dyn modern yn ei ddweud. I ni'n gallu gwneud pethau anhygoel, ni'n gallu anfon pobl i'r gofod, i ni'n gallu anfon nhw lawr i ddymderoedd y moroedd, i ni'n gallu ffeindio pob math o ddyfeisiadau, ac felly fe fyddwn ni yn gorchfygu hwn. Dyna'r neges y mae'r byd yn ei rhoid. Ac eto gyd, i chi'n gweld, dwi ddim yn gwneud rhyw waith arbennig o dda yn gorchfygu ar y funud, i chi'n gweld falle, i chi'n sicr yn gweld yr hyn mae'r Beibl yn ddisgrifio am natur dyn yn dod i'r wyneb, bod chwant dyn yn dod i'r wyneb, y chwant am anfoesoldeb, y chwant am feddwdod, y chwant am falchder ac am boblogrwydd ac am bartio ac am wyliau. Pob math o bethau mae dynion yn mynnu cael, mae doeth byddai i fod yn ofalus am chydig fwy o fisoedd, ond na gwyliau haf wedi dod i ni'n heiddi gwyliau yn dydyn ni. I ni'n sicr yn heiddi parti, i ni'n sicr yn heiddi peidio cadw at y rheolau. Ni wedi blino ar hyn, ac felly mae'r chwant yma i fwynhau pleser wedi dod i'r wyneb. Ac hynny yn fwy cryf na'r awydd hyd yn oed i fod yn ofalus. Ac eto gyd, fe fyddwn ni'n gorchfygu y mae dyn yn ei ddweud. Ac hyd yn oed petai'r arglwydd yn rhoi atebion i ddynion yn ei ras ac yn ei gariad. Allech chi weld dynion yn troi rownd yn dweud nhw sydd wedi dod o hyd y pethau yma ddim yn rhoi y clod i Dduw. Mae'r hyder. Mae e'n dor celonus, mae e'n mynd yn fwy trist wrth i bob dydd fynd heibio. I ni'n gweld yr hyder, mae ni'n gweld y codi'r dwrn i fyny tuag at Dduw. Ac felly mae'r byd yn edrych ar y rhai sydd yn ymddiried yn Dduw, ac yn ymddiried yn yr arglwydd, ac yn ceisio byw i'w blesio fel rhai gwan, fel rhai sy'n gorfod pwyso ar rhywbeth ac yn cael piti arnom ni, ac felly o ganlyniad i hyn, ond ydyw e mor hawdd i ddigaloni. Falle wrth weld cynulleidfaoedd yn lleihau, wrth weld ar y sul i chi'n mynd i'r cwrdd ac yn mynd trwy'r drysau ac yn gweld niferoedd bach i ni. Pan ni'n gweld ar y we, i ni'n gweld rhyw glip fideo falle o rhywbeth gwirion sydd wedi digwydd, rhywun wedi gwneud rhywbeth doniol neu wedi dweud rhywbeth doniol neu rhyw gan,
bydol, ac eto chi'n gweld ar miliynau o bobl, ac yn aml, dim yn siŵr beth yw'r term rhywbeth wedi mynd yn viral neu rhywbeth, a mae yna filiynau o bobl yn gwylio'r clipiau fideo yma, ac eto gyd chi'n gweld yr rhai sy'n pregethu'r efengil ac yn ei gosod nhw ar y we, a'r niferoedd yn fach iawn ar y cyfan, yn fach iawn o gymharu'r rheini, ac yna chi'n gweld y bobl yma'n cael miliynau o bobl yn ei dilyn nhw, a dim byd o werth gan nhw i ddangos. Ac eto gyd, ni'n cyhoeddi ffordd eich awdwriaeth. A chydig iawn o bobl sy'n eisiau gwrando. Ac mae'n eich chi deimlo yn wan ambell waith ac yn hawdd iawn, falle bod y pen yn gostwng. Ond fan hyn, ni'n darllen am Eseia yn canu can o fawl a hyder yn niw. Mae gan y Cristion hyder i fod, mae gan y Cristion yr hyder yma yn ei ddiw, ac eto mor aml i ni'n caniatáu i hyder y byd i effeithio arno ni, ac efallai mynd i'n cragen braidd, ac yn teimlo'n isel, ac yn teimlo'n ddigalon, ac y pregethwr yn aml iawn, ac yn enwedig yn y cyfnod yma, i chi dod i'r stafell fyw sydd o mlaen i fan hyn, a stafell wag. Ac yna, i chi'n gosod ar y wefan, ac i chi'n meddwl, y faint fydd yn gwrando, a fydd yn dod â ffrwyth, ac chi'n gweddio y byd Duw yn dod a bendith i un enau, dyna'n gweddi ni, ac falle mwy nag un. Ac yna falle meddwl, falle ddim, ac yna chi'n gweld y byd yn llwyddo, ac yn gwneud pob math o bethau. Ac eto gyd mae Eseia yn llawn hyder fan hyn. Gandewch yn gyntaf y can o fawl yma sydd gan Eseia. Yr adnod gyntaf, y dydd hwnnw, y cenir y gan hon yn hir Jwda, dinas gadarn sydd i ni. Dew a esyd iach awdwriaeth yn geirau ac yn rhagfyr. Dyna chi eiriau o hyder. Dyna chi eiriau dylsyn ni fynd nôl ati a darllen i atgoffa'n hunan o'r hyn sydd yn wir ohonom ni. Cofio clywed yn had yn dweud blynyddoedd yn ôl pan oedd e'n mynd i ymweld ac oedd e'n ymweld drwy'r amser yma atgof fi o'n had unau'n paratoi ar gyfer oed fawn diri oedd yn pregethu ynddyn nhw, neu mi fydde fe mynd allan drwy'r drws ac yn mynd i ymweld yn yr ysbytau ac yr un yn Llandochau a'r coridorau ddim yn iach ac yn cerdded milltiroedd yn y coridorau rhodfeidd yn yr ysbyty yna ac yna mynd i'r ysbyty'r Rhath ac yn mynd i weld pobl ac fi'n cofio'n disgrifio mynd trwy'r drws, mae di newid nawr, mae ysbyty wedi troi rownd, mae drws y fynedfa nawr yr ochr arall, ond lle roedd yn arfer bod hwnna fynedfa anferth. A llefydd i bobl cael paned ac pob math o bethau. A fi'n cofio fe'n dweud, oedd e'n cerdded mewn fyna'n aml ac yn gwisgo i godlaw, llwyd, ac yn cerdded yn ara bach ac yn gweld y pobl yma, pobl pwysig, yn ei siwtiau crand, yn ei siacedi gwyn, doctoriaid, llawfeddygon, ac falle rhyw hyder yna hefyd, ac yn llwyddo, wedi llwyddo yn y byd, ac yn aml iawn yn teimlo, dyna le roedd e'n cerdded mewn, y neb, ac yna yn dod, ac wrth iddo fe gerdded, yn atgoffa hun, yr hyn yr oedd yn ei wneud, y peth pwysica gall unrhyw i wneud, yn dod â'i Feibl yn ei law, ac yn mynd wrth ochr gwely rhywun, ac yn darllen o air Duw a gweddio, ac yn dod â neges o Dduw iddyn nhw, ac yna'n sylweddoli y mae yn gweithio i'r brenin. Gallai ddim wneud dim byd mwy pwysig, a dyma'r hyder sy'n eisiau ni gofio, i ni'n blant i Dduw, i ni'n eiddo iddo fe, ac mae Duw yn dad i ni. Ac i ni'n gweithio ar ei ran ef, a beth bynnag yw ei raglen-ieitho fe, beth bynnag yw ein sefyllfaoedd ni nawr, ac efallai mae bach yw ein niferoedd ni, ac i ni'n edrych yn wan, ond mae gynnon ni yr holl alluog yn Dduw, y dydd hwnnw, y cenir y gan, Eseia yn edrych ymlaen yn diwedd, y cenir y gan hon yn hir Jwda, yn yr eglwys, dinas gadarn sydd i ni, Duw a esyd iach awdwriaeth yn geirau ac yn rhagfyr. O, feddwl hyn yw cyflwr dyn. O, mae'n bwysig yn diwedd. Pan ni'n teimlo fel hyn, mae'n mor bwysig i ni atgoffa ni o beth yw gwir cyflwr dyn. Yr adnod hon mor bell o fod yn ddisgrifiad o'r byd. Cellir ni ellir defnyddio'r adnod yma i ddisgrifio'r byd, y byd yn ymddangos yn hyderus ac yn gadarn, nid yw yn adlewyrchiad o reality, cyflwr bregus iawn sydd i'r byd, rhodiad mewn tywyllwch yn gyntaf. Dyn nhw ddim yn sylweddoli hynny, ond maen nhw'n cerdded mewn tywyllwch. Dyn nhw ddim yn gwybod yr hyn sydd yn wir ohonyn nhw. Maen nhw'n ddall yn eu pechod,
Mae'r Beibl yn ei disgrifio yn farw'n ysbrydol, yn gaeth weision i bechod i'r un drwg. A beth sydd yn gwneud y caeth wasanaeth un oed yn fwy truenus, ddim yn sylweddoli ei bod nhw'n gaeth weision i bechod. Nid ydyn nhw'n gallu gwneud dim i ryddhau ei hunan. Rhaid iddynt parhau yn ei pechod. Mae'r awydd am bechod ac am bleser ac am bechod wedi weld nawr. Mae pobl yn mynnu cael y pleserau yma, a'r chwantau yma, a'r partion yma, y peryglon a'r trystwch mae wedi peri eraill. A'r hunanoldeb yn dod i'r wyneb ond yw e. Mae dyn yn ddall. Mae cyflwr dyn yn fregus. Mae dyn yn llwyr ddibynnol ar bechod. Mae'n gaeth. Fel mae pobl yn gallu mynd yn gaeth i ysmygu, yn gaeth i gyffuriau, yn gaeth i alcohol. A fel dyn nhw'n gallu byw hebddo. Fel dyn nhw'n gallu mynd unrhyw barti neu pryd bwyd, a dyn nhw'n gallu mynd hebddo. Fel rhaid iddyn nhw gael rhaid nhw'n cael gwydryn ar ôl dod gatre o'r gwaith. Maen nhw'n gaeth. Felly mae dyn yn gaeth i bechod ac i bleser. Mae'n gyflwr truenus. Ac yna ar ben hynny, mae dyn yn goffo byw pob dydd heb gysur, yn ei hangrediniaeth, yn byw pob dydd ac yn deffro bob dydd, ac yn y bore, yn ei hangrediniaeth, heb gysur, ar gyfer y dydd. Does dim cysur cadarn ganddyn nhw, yma yna rhyw fath o hyder yn y croesi bysedd, falle bod nhw'n dweud rhywbeth i'w hunan, ac yn mynd i'r dydd, ac yn hyderus yn ei croesi bysedd, y fydd popeth yn iawn. Falle bod nhw'n ceisio gwrando ar glochda'r y byd a hyder y byd, ac mae'n llwyddo i perswadio nhw fydd popeth yn iawn yn y pen draw. Ond yr hyn sydd yn wir o'r byd, maen nhw'n mynd bob cam o'i bywyd nhw bellach i'r tywyllwch. Heb wybod yr hyn sydd o'i blaenau, heb unrhyw addewid am y dyfodol, heb unrhyw gysur am y dyfodol. Ac yn ychwanegol i hynny, gwynebau'n farnedigaethau Duw. Dyn nhw'n sylweddoli hynny. Ac efallai bod yna rhywbeth yn y isymwybod, yn y cydwybod, sydd yn ei hatgoffa nhw hyn ac maen nhw'n ei gwthio fe i ffwrdd. Ond mae o'i blaenau nhw, mae'r farn yn dod. Ac yn atebol am bob un eiliad o'i bywydau, ond maen nhw'n trio anghofio hynny. Dyn nhw ddim, dyn yn yr 11 ganrif ar 20 ddim yn credu yn hynny. Nas neb yn credu yn hynny heddi. Maen nhw'n dweud, dydy ni, mae'n mynd i cael ein barnu. Dydy Duw ddim yn mynd i gosbi, os oes na Duw. Mae'n Dduw, dwi'n mynd i greu Duw bach neis, caredig, sydd yn gadael i fi bechu o dro i dro. A fi ddim ots na fe, achos mae'r Beibl yn dweud wedi'r cyfan Duw, cario Duw. Ac felly maen nhw'n perswadio hynna, maen nhw'n gwneud ei holl athrawiaeth ar fywyd a marwolaeth, ar sail, ar hyn maen nhw'n gobeithio sydd yn wir. Dyn nhw'n trafferthu ddarllen gair Duw, dyn nhw'n trafferthu ffeindio mas be mae'n golygu, ac i weld o fe'n ei gyd-destun, maen nhw'n tynnu fe allan o gyd-destun Duw, cario Duw, ac felly popeth yn iawn, fe gai bechu faint ydw i eisiau. Os oes na Dduw, fyddai'n iawn yn y pen draw. A dyna fe mae byd yn byw, ac yn mynd o ddydd i ddydd, ac yn agosach at farn. Ond yr hyn mae'r Beibl yn ei ddisgrifio fe fydd na atebolrwydd. Y genir pob un yn bechaduriaid, ac felly o'i genedigedd oherwydd ei cyflwr fe fydd na atebolrwydd am eich cyflwr, am eich bod wedi'ch geni yn bechadur. I ni'n cael ein geni yn ein gwledydd ni, ni'n cael ein galw ni'n Gymru neu'n beth bynnag neu'n Americanwyr. Ond beth i ni'n deall fan hyn, i ni'n cael ein geni yn bechaduriaid. Mae pob un, pa genedl bynnag yn yr holl fyd, pob un yn cael ei geni yn bechaduriaid. Ac fe fydd na atebolrwydd am ein cyflwr ni. Fe fydd na farn am yr hyn ydym ni. Ond hefyd, fe fydd na farn am y pechodau am wnaethom oherwydd ein bod yn bechaduriaid. Ac fe fyddwn ni'n cael ei gosod i fyny ger bron goleuni cyfraith perffaith Duw. Os ni'n ymwybodol o hyn ei peidio, dyma mae gair Duw yn ei datgan sydd o'n blaen ni. Y byd yn ei hyder ddim yn sylweddoli mai dyma a ddywedan rhyw ddydd. Grandewch, Lyc 23:30, yna dechreuant ddywedyd wrth y mynyddoedd, syrthiwch arnom, ac wrth y bryniau cuddiwch ni. Fe ddaw dydd pan fydd yr hyder yn diflannu, pan fydd yr ymwybyddiaeth yn dod ar eu traws nhw. Mae'n gyflwr truenus mor hyderus yw'r byd. Ond nid felly y Cristion.
Ein bod yn edrych yn wan. Yn wan o ran niferoedd, yn wan o ran dylanwad. Dydyn ni ddim yn gallu perswadio neb, efallai bod chi'n teimlo'n fwy wan ag erioed fel Cristion. Dydyn ni ddim yn gallu perswadio'n teuluoedd hyd yn oed i gredu. Dydyn ni ddim yn gallu perswadio'n cydweithwyr i gredu. Ni methu hyd yn oed cael nhw ddod i oedfa. Ni methu cael nhw ddod i gwrdd. I ni rhyfeddu ambell waith. I ni'n cynnal amser yn Nadolig, yn noson y garolau. Ac mae'n hyfryd pan ni'n gweld rhai yn dod, ac yna'r un oedfa yn ystod y flwyddyn, bod yna rai yn fodlon dod. Mae yna rhywbeth sentimental efallai am y cyfnod yn Nadolig. Maen nhw'n licio dod i gannu carolau. Ac i ni cael rhai, ond bach yw'r niferoedd hynny, ond i ni'n ddiolchgar amdanynt. Ond weddill y flwyddyn, i ni methu cael nhw mewn i unrhyw oedfa. Mae mor anodd i berswadio rhywun i ddod am hanner awr 3 ar Brynhawn dydd Sul. Mae'n anodd i berswadio Cristion i ddod. Heb sôn am y byd a'r digred. Brynhawn dydd Sul, i ni eisiau cysgu. I ni eisiau rhoi'n tradlan. I ni eisiau gorffwys. Os oes rhaid i fi fynd i cwrdd bore a nos, sa'n dod yn y Prynhawn. Ac felly yw y Prynhawn yn mynd. I ni ddim eisiau rhoi y dydd yr arglwydd. Ac mae y bron yn amosib perswadio Cristion i ddod i wrando ar ffordd iachawdwriaeth. Ond i berswadio'r byd, i ni ddim yn gallu perswadio nhw. Mor wan i ni. Ac efallai bod ni'n teimlo felly, yn wan o ran nifer, yn wan o ran dylanwad. Yn wan o ran dylanwad ar ein teuluoedd, ac yna, y byd efallai yn ymddangos i bod nhw'n llwyddo'n well ni ymhethau'r byd, ac yn fwy poblogaidd, ond hyn oll, mor bwysig yw dod nôl at y fan yma. Mae Eseia yn datgan yn eglur, yr hyn yw gwir cyflwr y Cristion. Dyma beth sydd yn wir am y Cristion. Y dydd hwnnw, y cenir y gan hon yn hir Jwda. Dinas gadarn sydd i ni. Duw a esid iachawdwriaeth yn geirau ac yn rhagfyr. Clochda'r uchel cyneuon y byd. Am gan sydd gan y Cristion. Am gan sydd gan yr eglwys yng Nghrist. Diolch i ti, yr holl alluog ddiw, am yr efengil sanctaeth. Halleluia. Amen. Allen ni ddychmygu, mi fydda Eseia wedi dwlu canu'r emyn honno. Am amddiffyniad sydd gan y Cristion, gan yr eglwys. Pan ni'n edrych i ni yma yng Nghymru yn gallu deall y termau yma, dydyn ni y waliau, y muriau, i ni'n gallu deall y terminoleg, y rhagfyr a'r ceirau. Mae'n rhan o'n hanes ni, ac i ni'n gweld ein hanes ni, ac rhai cestyll Cymreig gennym, ond mae llawer pan dath Lloegr mewn, ac Edward y cyntaf a dod a choncro Cymru ac adeiladu'r cestyll. Bydde fe ddim yn gallu credu heddi bod ni'n defnyddio fe ar gyfer twristiaeth a dod ag arian i Gymru, a bod llawer o'r ardaloedd hynny'n Gymreig iawn. Bydde fe ddim yn gallu credu'r peth. Ond dyna chi gestyll sydd â ni. Ac ar y pryd yng Nghymru, roedden ni cadw'r Cymru allan yn llawer o'r cestyll yma. Cestyll yn cael ei adeiladu'r milwyr yn mynd i fewn, a'r waliau i'n cadw ni mas rhag mynd mewn a'i gorchfygu nhw. Ond mae e'n ddarlun ond diwedd, waliau, mawr, castell, yn amddiffyn y bobl sydd tu fewn. Mae'n anodd yn diwedd yn ystod y cyfnod yna, yr waliau mawr o gerig oedd yr rai pren falle'n haws. O'ch chi'n gallu llosgu rheini. Ond pan oedd nhw'n dod ar Normaniaid yn dod ac yn dechrau adeiladu rai mwy cadarn, a'r ffosydd o'i hamgylch nhw. Dyna chi amddiffynfeydd. Oedd ei gymaint haws i gallu amddiffyn o tu fewn. Oedd y waliau yn eich amddiffyn chi rhag y picellau tanllyd. Ond yn yr ysgol, thos diwethaf trafod llifogydd ac amddiffynfeydd o lifogydd, ac o'n i'n dangos rhyw glip o'r tai yma, lle oedd yn ganol y wlad, o falle oedd yn afon cyfagos ac fyna'r ceiau, a chi'n gweld ceiau ar ôl ceiau ar ôl ceiau o ddŵr. Roedd e fel môr, o'ch chi'n jyst gweld ambell i glawdd yn ymddangos, a chi'n gallu gweld mae ceiau oedd nhw, ond oedd e fel llynnoedd mawr o'i cwpas. Ac yna, beth oedd yn anhygoel, oedd e'n mynd mewn ac yn dangos tŷ a gardd yng nghanol y cae yma, ac eto yn sych, achos dyma beth o'n nhw wedi wneud. O'n nhw wedi gosod rhyw fath o tiwb mawr rwber ac wedi llenwi fe gyda aer. Ac roedd y tiwb mawr yma o amgylch y tŷ
cyn i'r glaw dechrau syrthio pan oedd yr arwyddion bod y llifogydd yn dod. Ac roedd y tiwb yma wedi cadw mwyafrif o'r dŵr allan, wedi amddiffyn yr holl ffordd. Ac o'ch chi'n gweld y tŷ yma yng nghanol llynnoedd. Ac eto yn gwbl sych. Yn siŵr byddai'r perchnogion yn hapus bod e wedi gweithio. Wel, math yma o ddarlun ag eiron 100,000 gwell. Fod iachawdwriaeth am amddiffynfa sydd gan y Cristion, am gadernid sydd gan y Cristion, sydd o'i amgylch mae iachawdwriaeth cymaint gwell na muriau castell, cymaint gwell na tiwb rwber sydd yn llawn air i gadw'r dŵr allan. O fan hyn i ni'n sôn am iachawdwriaeth Iesu Grist sydd o amgylch yr eglwys, o amgylch y Cristion, ac am gadernid mae'n gwbl saff tu fewn i'r iachawdwriaeth yma. Pan fod pechadur yn gweld ei bechod, yn gweld ei hyddiant, pan yn gweld mawredd ei greawdwr, ei dduw, ac yn gweld y digofain sydd o'r flaen, yna pan mae'n cael gweld Iesu Grist fel amddiffynfa iddo, fod yr Iesu wedi delio ei holl bechod, pan fod ei bechod yn ei gyhyddo fe, ac yn ymosod ar un drwg yn ceisio ei dynnu fe lawr a'i ddenu fe nôl i'r byd. Mae'r pechadur nawr sydd yn dod at Grist yn gweld y mae Crist yn amddiffynfa, yn darian i mi, yn fur i mi, yn wal i mi. Pan mae'r gyfraith yn taranu yn ein herbyn ni. Mae Iesu Grist yn amddiffynfa. Mae Iesu Grist yn gweiddi allan ei fod wedi cadw'r gyfraith yn ei le. Ac felly mae'r cyhuddiadau yn syrthio i'r llawr yn ddiffrwyth. Pan fod digofaint Duw, yr holl alluog Dduw, yn gweiddi am gyfiawnder ac am farn ac am gosb i'r pechadur, mae'r Iesu'n ateb, rwyf wedi marw yn lle hwn, cymerais ei gosb yn ei le. Dwi wedi gwneud y cyfan, mae'n amddiffyn ni, mae'n rhoi di aden o'n cwmpas ni. Am waliau o gadernid sydd gan y Cristion. Does dim siglo'r waliau yma. Does dim storm gall beri'r amddiffynfa syrthio. Ac mae'r waliau yma, mae'r muriau yma yn para hyd tra gwyddolder. Does dim terfyn arnynt. Dyna chi gadernid. Pan mae'r byd yn hyderus yn ei anffyddiaeth a'i anghrediniaeth, ac yn ei gwyddoniaeth, ac yn ei chwerthin, ac yn ei dirmig, ac yn ei gwawdio, ac yn ei pitio ohono ni, i ni'n gallu sefyll yn angardan, i ni'n pwyso ar Grist. Pan mae'r un drwg yn dod ac yn ein temtio i amau, efallai dod am heion i mewn, ac yn dweud sut gallu di galw dy unan yn Gristion ar ôl i ti colli'r hyder, sut allai di alw dy unan yn Gristion pan i ti wedi dechrau amau a credu'r pethau yma maen nhw'n ei ddweud, ac ti wedi cael dy siglo, ac yna beth i ni'n neud, y mae Crist yn amddiffynfa i mi. Ac y mae'r amheuon yma'n cael ei gyrru lawr i'r llawr. Y dydd hwnnw y cenir y gan hon yn hir Jwda, dinas gadarn sydd i ni. Duw a esyd iachawdwriaeth yn geirau ac yn rhagfyr. Wel, gyda'ch ni symud ymlaen. Yn ail Crist y drws, i ni wedi gweld bod na can o fawl. Yn ail y Crist y drws, yr ail adnod, mae'n symud ymlaen yn naturiol, a gorwch y pyrth. Fel y del y genedl gyfiawn i mewn, yr hon a geidw wirionedd. Mae yna ddiogelwch yn bwnc yn yr benod hon sydd yn parhau. O feddwl am ddiogelwch muriau iachawdwriaeth, gwaith Iesu Grist, ei waed a lifodd ar y groes. Ond yma yn yr ail adnod am rhyddhad i'w gweld y drws. I ni'n gweld y cadernid yn barod, ond dyna chi rhyddhad. Pan ni'n gweld y drws, os yn ffoi o ddwylo creulon y gelynion, os am ychubiaeth o darannu'r gyfraith, os am gysgod o ddigofaint a mellid Duw, Duw holl bwerus, holl wybodus, holl alluog, am ryddhad i'w gweld bod i hangfa, falle bod chi dan argoedd y bechod nawr, ac ych chi'n credu nad oes gobeith i chi, a falle bod chi wedi bod i ffwrdd o bethau Duw yn rhy hir, falle wedi gwrthod sawl gwaith, ond yna chi'n clywed, mae na obaith. Bod i hangfa, bod na ddrws. Am weld y drws, y gellir fynd trwyddiadu o gelwch. Ond nid yma gwaith gweision yr arglwydd, i gyhoeddi bod yna ddrws, bod yna ffordd. Dyma'r unig fynedfa at y ddinas gadarn, i fod yn rhan o'r eglwys, yn blentyn i Dduw,
I fod yn etifedd, yn aelod o'i deyrnas tregwyddol ef, y drws lle daw'r cyfiawn, a hynny trwy gyfiawnder mab Duw, nid ein cyfiawnder ni, dydy ni ddim ag unrhyw beth i ymfalchu ynddo, ond yma nhw'n dod oherwydd cyfiawnder Crist. Ioan 10:9, mae fi yw'r drws, os a neb i mewn tro fi, fe a fydd cydwedig, ac fe a i mewn ac allan ac a gaif borfa. Dyna chi addewid, dyna i chi gadernu, dyna chi sicro. Dim syndod bod Eseia'n sôn am y gan, can o fawl a diolchgarwch, bod na ddrws wedi ddarparu i rai anheilwng. I rai nad ydynt am weld y drws. Os na rhywun sy'n gwrando nawr, efallai lle mae'r arglwydd yn dechrau gweithio yno chi, a efallai dyma fel oeddech chi, dydych chi ddim eisiau gweld y drws. Ond bod na ddrws wedi ddarparu ar eich cyfer chi, bod chi ddim eisiau gweld y drws hyd yn oed, ddim eisiau clywed am y drws. I rai, ar ôl clywed am y drws, falle bod chi wedi anwybyddu'r drws. Ond falle bod yna rhai yn awyddus dod at y drws, ond nid yw'n wir bod yna rhai sydd yn awyddus i ddod at y drws ac yna cwyno ar ôl cyrraedd y drws. Falle bod rhai, ond nid yw'n digwydd. Sawl un fyddwn ni'n clywed amdano yn rhagwyddoldeb oedd wedi clywed am y drws am ddod at y drws, dechrau poeni am pethau, dechrau ceisio'r drws ac yna dod i oedfa efallai ac yn clywed am y drws, ond ar ôl clywed am y drws ddim yn licio'r drws. Ddim yn hoffi'r ffordd sy'n rhaid mynd trwy'r drws, falle bod rhaid plygu lawr, falle bod rhaid fod yn ostyngiedig, falle bod rhaid troi oddi wrth bechod, falle bod rhaid, maen nhw'n clywed bod rhaid troi o falchder, o chwantau'r cnawd. Chi'n hoffi drws sydd yn gadael i chi gario ymlaen ar nos Wener ac ar nos Sadwrn. Chi eisiau drws sydd yn caniatáu'r anfoesoldeb. Chi eisiau drws sy'n caniatáu chi wrando ar eiriau sydd yn anweddus mewn cyneuon. Chi eisiau drws sydd yn caniatáu'r broffes yna a cael eich galw'n Gristion a bedolrwydd a chwantau'r cnawd a phleser. Chi eisiau drws sydd yn llydan. Ond yna chi'n clywed bod yr ysgrythyr yn ei alw yn gul, yn gyfyng. Does dim lle i'r pethau'r byd a phechod i ddod trwyddo. Bod rhaid plygu drws lle ni ellir dod a bagiau o falchder gyda ni. Ioan 10:9 yn wir, meddaf i chwi. Yr hwn nid yw yn myned i mewn trwy'r drws i gorlan y defaid, eithir sydd yn dringo ffordd arall. Lleidr ac ysbeiliwr yw, dyma'r tristwch. Mae hyd yn oed yr eglwys Efengylaidd wedi peri fod na ddrws, bod na ffordd arall, ond yw'r ffordd arall ddim yn arwain at y bywyd. Ond mae'r terminoleg yno, maen nhw'n defnyddio'r geiriau, ond mae'r drws maen nhw'n ei gynnig yn llydan. Mae'r addoliad yn rhydd, i ni'n cael neud be ni moyn, ni'n cael dod sut i ni moyn, ni'n cael gwisgo be ni moyn, sy'n eisiau dod bob sydd, sy'n eisiau dod trwy'r sydd, gallwch chi wisgo fel eich chi moyn, gewch chi neb eich chi moyn. Fi neb yn cwestiynu sut ych chi'n byw eich bywyd chi, be chi'n neud ar y penwythnosau, fi neb yn cwestiynu hynny. Dim ond bod chi'n gallu codi'ch breichau chi lan a clodfori Duw ac enwi Iesu Grist o dro i dro. Mae popeth yn iawn, chi wedi gwneud proffes, a dyna'r drws, mae'n drws ni'n llydan. Be mae gair Duw yn dweud yw, hwn nid yw yn myned i mewn trwy'r drws i gorlan y defaid, drws yr ysgrythyr. Iesu Grist, eithir sydd yn dringo ffordd arall. Be mae'r ysgrythyr yn ei galw nhw? Lleidr ac ysbeiliwr yw. Cymaint sydd wedi dod at y drws, ac wedi gwrthod, ac yna'n dyfeisio rhyw ddrws arall. Ac yn ymdrechu mynd i'r deunas rhyw ffordd arall. Dyfeisio crefyddau eraill. Dyfeisio'n ffyrdd sydd yn derbyniol iddyn nhw. Crefydd sydd yn hawdd i chadw. Ond na, mae Eseia yn dweud Crist. Mae Iesu Grist yn dweud un drws sydd i'w gael. Un ffordd at Grist. A Crist yw'r drws. Nodwedd y sawl a gaeth fynediad trwy'r drws yw ei bod nhw'n gyfiawn. A sut maen nhw'n gyfiawn? Maen nhw'n gyfiawn oherwydd cyfiawnder Crist. Mae'r rhain wedi derbyn calon lan yn llawn daioni. Mae'r rhain wedi dod at y groes.
Dyma'r drws, y groes. Mae'r rhain pechaduriaid yn dod yn llwythog ac yn flinderog, yn dod yn waglaw. Does dim gweithredoedd ganddyn nhw, does dim enw da ganddyn nhw, does dim ymdrechion ganddyn nhw, does dim crefydd ganddyn nhw yn ei dwylo. Maen nhw'n dod at Gris, maen nhw'n dod, does gen i ddim i di gynnig. Dwi'n pwyso'n llwyr arna ti, ac maen nhw'n dod yn waglaw ac yn pledio am faddeuant ac am drigaredd, ac maen nhw'n llusgo na, maen nhw'n flinderog, maen nhw wedi blino, maen nhw'n eog. Mae'r eogrwydd yna fel mynyddoedd byd, ac maen nhw'n gwybod pa leidroi, ac maen nhw'n dod at y groes, ac mae'r gwaed yn llif ac yn ei golchi nhw'n wynach na'r eira, ac mae'r arglwydd yn rhoi ffydd yn nhw emddiried yn yr arglwydd Iesu Grist, ac mae'r arglwydd yn dod ac yn cymryd i pechod ac yn ei hoelio i'w groes ef, ac yna mae'n rhoi clogin iddyn nhw, clogin o berffeithrwydd, cyfiawnder Crist, yn ei gorchuddio nhw'n llwyr, ac nawr mae Duw y Tad yn edrych arnyn nhw, be maen nhw'n weld? Nid pechadur, maen nhw'n gweld yr arglwydd Iesu Grist, mae'n gweld cyfiawnder Crist. Oes yna safle fwy cadar na honno? Does dim safle gwell nag oes. Y rhai sydd ar arglwydd yn amddiffynfau iddynt, yr iachawdwriaeth iddynt, yn ei cadw nhw, yn saff i tragwyddoldeb. Y rhain wedi dod trwy'r drws, trwy Iesu Grist. Does dim lle gwell i fod, does dim lle fwy cadar ni fod, ac yn olaf yn drydydd. Dyna i chi cadernid heddwch. Adnod, y drydydd adnod. Ti a gedwi mewn tangnefedd heddychol. Yr hwn sydd a'i feddylfryd arna ti, am ei fod yn ymddiried ynot. O, mae'r sawl sydd wedi profi agoriad llygad, o weld ein pechod, a gweld heiddiant ein pechod, i weld nad oes dadl o'ch plaid eich bod heb obaith. Chi sy'n Gristnogion yn gwybod rhywbeth am hyn, bod chi wedi dod yn llwythog ac yn flinderog, ac yn dod yn anobeithiol, nad oes gobeith, ac ddim yn dadle am hynny chwaith. Nad oes troed ganddoch chi sefyll arni. Bod pob gobaith wedi symud i ffwrdd, a bod chi yn dweud pechadur i'w fenw, ni fedd a fenw gwell. Ac yna i glywed bod un wedi dod i ddelio gyda'ch problem. Dyna chi eiliad, bod yna lygedyn o leini ar eich cyfer chi. Dyna eiliad pan gafoch chi glywed bod gobaith, bod goleini i chi. Falle bod yna un sydd yn fodlon dadlau eich achos chi wedi clywed. Oes yna un sydd yn fodlon dadlau ar fy rhan i? Sydd wedi gwneud gymaint o bethau na ddylsyn ni, wedi meddwl gymaint o bethau na ddylsyn ni, wedi gwrthod ar y fengil gymaint o weithiau. Os yna un sydd yn fodlon dadlau fy achos, os yna un sydd wedi cymryd fy nghosbi i ffwrdd, bod chi'n clywed bod yna ddinas o noddfa ar gael i rywun fel fi, bod yna graig ar gael, lle gellir gosod eich traed yn ddiogel arni. Falle bod chi'n teimlo bod yr hyn i chi'n sefyll arno yn simsan, bod yr addewidion o'r byd yn ei gynnig i chi yn ddiwerth, ac i chi'n cael eich siomi dro ar ôl tro a tristwch ac ofn sydd o'ch blaenau chi, ac yna chi'n clywed bod modd gosod eich traed ar graig yr oesoedd, a bod yna gadernid, bod yna drws, chi'n clywed am y drws. O fod y drws yn cael ei hagor, chi'n cael ei curo ar y drws, a mae'n cael ei hagor. Ac yn cael ei hagor i chi. Lle bod chi'n gallu meddwl am sefyllfaoedd chi'n curo a sawl drws mewn bywyd. Ac does dim posib iddyn nhw agor i rywun fel chi neb. Mae'n brifon, diw e. Bod chi'n ddim yn ddigon pwysig i bobl agor drws i chi. Ond mae'r drws yma. Drws yr efengil. Drws Iesu Grist. Mae yno. Os ydych chi'n dymuno dod at y drws, yna fe fydd yn agor. Dyna'r addewid sy'n yr ysgrythur. Fydd e ddim yn cael ei gau'n glep, fydd e yn agor. Dim ond dod ato sy'n rhaid i chi wneud. Dim ond dod at y drws sydd angen i chi wneud. Dim ond curo a fe fydd yn agor. Mae'r addewidion yna. Does dim posib iddo fe cael ei gau yn eich gwyneb chi. Os awydd â chi, dewch at y drws, achos mae'r addewid yna. A dyna brofiad ag ewch. Pam am y tro cyntaf i chi'n dod yn ymwybodol o'r ffordd sydd wedi hagor, o'r drws sydd wedi hagor. Be sydd yn digwydd i'r rhai hynny? Os ych chi'n Gristion, dyma be fyddwch chi'n tystio iddo. Adnod 3, ti a gedwi mewn tangnefedd heddychol, yr hwn sydd a'i feddylfryd arna ti. Pam? Am ei fod yn ymddiried yno ti. Sut i chi di ymddiried yno? Trwy ffydd. Sut i chi di cael ffydd? Mae'n rhodd. Mae'r arglwydd i roi rhodd i chi, y gallu chi ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist, i bwyso'n llwyr ar ei fywyd, ar ei heiddiannau ef. Yn gallu pwyso ar ei farwolaeth i'r prwyol, ei fod ef wedi cymryd y gosb. A mae hwn yn dod yn syth a heddwch i'r enaid.
Heddwch o bob math. Heddwch rhwng nef a llawr I ddechrau da, rhwng Duw a dyn, rhwng chi a Duw. Nad yw Duw bellach yn elyn I chi, y mae nawr yn dad I chi, trwy Grist. Y mae nawr yn dad I chi, chi'n blentyn iddo fe, ac nawr mae yna heddwch. Tydych chi ddim yn I ofni fe nawr, fel barnwr, y mae'n dad I chi, mae'r arglwydd yn waredwr I chi. I chi nawr yn rhan o'i deyrnas, y mae ofnau, mae heddwch gyda chi, y mae ofnau'r bedd yn diflannu, ofnau'r farn. Ei ogrwydd fel mynyddoedd byd yn diflannu wrth y groes. Siŵr bydd Eseia Pantycelyn wedi dod ymlaen yn dod ymlaen yn rhagwyddoldeb. Grandewch ar y geiriau yma. Mae fel yr adnod I newydd ddarllen, mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol loes. Ei ogrwydd fel mynyddoedd byd, drin ganu wrth y groes. Mae'r heddwch a brofir wrth ddod at y drws, at y groes, a diogelwch, muriau cadarn a chawdwriaeth yng Nghrist, mae'n troi I fod yn gan. Mae'r ei ogrwydd yn diflannu ac nawr yn troi yn gan. I ni'n canu diolch I ti, yr holl alluog Dduw. Am beth? Am yr efengil sanctaidd, am y cadernid, am y sicrwydd iachawdwriaeth, am dragwyddoldeb, am heddwch a Duw, am heddwch cydwybod. Mae'r ei ogrwydd yn diflannu. Mae wedi cael ei osod ar Grist. Caiff y Cristion nawr, y pechadur sydd wedi dod trwy'r drws, caiff heddwch wrth wynebu bywyd. Fod ganddo waredwr, fod ganddo dad nefol i'w arwain, i'w gysuro ar hyd y daith. Dyna chi heddwch, bod ganddo ni un arwain yn cysuro. Heddwch o wybod fod pob dim yn cydweithio ein daioni, ein lles ni. Dyna chi heddwch. Mae pryderon yn dod ar draws llwybr y Cristion, ond dyna beth sy'n digwydd. Dyna chi fraint, llawn pryder, ac yna I ni'n cael ein hatgoffa. Falle bod angen dod i'r oedfa I cael ein hatgoffa ambell waith. Darllen gair Duw ni'n cael ein hatgoffa. Ac yna ni'n teimlo neog sut gadewis I fi na ni ddechrau poeni to. Ond yna I ni'n cael ein hatgoffa, ac mae'n brofiad yn diwedd. Beth yw yr heddwch yma? Yr heddwch, ni'n cael ein atgoffa, mae'r Iesu wedi delio ar cyfan, a mae'n dod â chysur I ni. Dyna beth sydd gan y Cristion. Mae gan y heddwch cydwybod, heddwch o wybod fod pob beth yn cydweithio ar ein lles ni. Salm 112 adnod 7. Nid ofna fe rhag chwedl drwg, ei galon sydd ddisigl yn ymddiried yn yr arglwydd. Mae'n hyfryd pan ni'n dechrau siglo. Ac yna'n cael ein hatgoffa I bwyso ar yr arglwydd, a'r heddwch sydd yn dod. Caiff y Cristion heddwch wrth groesi o fyd amser I dragwyddoldeb. Dyw'r byd ddim yn gwybod dim byd am hyn. Ond mae'r Cristion, yr un sydd wedi dod at y drws, at y groes, at Grist, ac sy'n pwyso trwy ffydd yng Nghrist, caiff brofi'r heddwch yma. Rhoi I'm'r hedd, na wyr y byd amdano. Y nefol hedd a ddaeth trwy ddwyfol loes. Pan fyddo'r don a'r fenaid gwan yn curo, mae'n dawel gyda'r Iesu wrth y groes. O dyro'r hedd, na all y stormydd garwaf, ei flino byth na chwerwi ei fwynhad, pan fyddo'r enaid ar y noson ddiaf yn gwneud ei nith y mynwes Duw ein tad. Rho brofi'r hedd, a na un weithio'n dawel yng ngwaith y nef dan siomedigaeth flin. Heb ofni dim, ond beinydd yn ddiogel yn ymyl Duw garwed fyddo'r hun. Am yr hedd sy'n llifo megis afon trwy ddinas Duw dan gangau'r bywiol bren. Yr hedd sy'n llenwi bywyd yr angylion. Yr hedd fydd un I nefoedd byth. Amen. Dyna chi hedd sydd gan y Cristion. Dyw'r byd ddim yn gwybod dim am hyn. Gai ofyn I chi wrth gloi pa beth awnewch chi. Wrth wynebu bywyd, wrth wynebu marwolaeth. Na fyddech chi yn dod at y groes. Na fyddech chi'n ymddiried yn yr unig un sydd yn deilwng o'n hymddiriadaeth. Does debyg iddo fe. Bedwaredd adnod o'r benod hon yn Eseia. Ymddiriedwch yn yr arglwydd byth. Oherwydd yn yr arglwydd Dduw y mae cadernid tragwyddol. Gadewch I ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth.
Amen.